Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭақәа ааныжьны ақалақьқәа рышҟа анхара ииасуа рхыԥхьаӡара маҷӡам, аха ус шакәугьы ақыҭақәа рҿы инхо рацәаҩуп. Ирылшама уа иаанхаз анаркоманиа апроблема ацәцара? Иҟоума ақыҭақәа рҿы аҿар рзы иаԥҵоу альтернативақәа? Иабаадрыхуа аныцә ҳәа изышьҭоу анаркотикатә маҭәашьар? Абарҭ зегьы иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Ҳара машәыршәа иалҳамхеит Аԥсны мрагыларатәи аган, избанзар ари економикала еиҳа ихьысҳау раионқәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха араҟагьы ақыҭақәа рҭагылазаашьа еиԥшӡам. 2018 шықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика ишаҳәо ала, ақыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ақалақьқәа рҿы инхо рхыԥхьаӡара иаҟароуп, бжьаратәла 120 нызқьҩык иреиҳауп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҳнаҭо аинформациала, арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә еиҳараӡак иахьуԥыло Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿоуп. Опиоидқәа ҳәа изышьҭоу амаҭәашьарқәа инарываргыланы, уи аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иаадрыхуа анаркотикқәа иреиуоуп. Специально выбираю такие места. Аныцә аарыхразы иалырхуеит ауаа ахьнымхо ақыҭақәа, ашьхарақәа. Уи аӡәгьы имбарц азоуп изыҟарҵо. Урҭ аҭыԥқәа раарԥшра уадаҩуп, аха ижәбоит, ишәаҳауеит ас еиԥш иҟоу ацәгьоурақәа ҳшырҿагыло. Иҟалалоит рыҩнқәа рааигәарагьы аныцә анеиҭырҳауа, аха уи хыԥхьаӡарала имаҷуп. Ирацәаны иахьеиҭырҳауа ашьхақәа рааигәароуп. Аопиа злоу аҵиаақәа ҳрылацәажәозар, аҵыхәтәантәи аԥшьышықәса рыҩныҵҟа 6000 инарзынаԥшуа адацқәа ҵхны иҳаблит. Аныцә акәзар, зқьи бжак идац. Уа иалоуп изызҳахьоу аҵиаақәа рыдагьы аиҭаҳатәқәагьы. Аныцә еиуеиԥшым ахьӡқәа амоуп: марихуана, каннабис, конопля, гашиш, план уҳәа егьырҭгьы. Уи адунеи аҿы зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара 200 миллион рҿынӡа инаӡоит. Ажәытәан ари аҵиаа ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәон, гектарла еиҭарҳауан, иалырхуан ашахақәа, ахәшәқәа. Аха 1961 шықәсазы иеиду амилаҭқәа реидгыла аныцә анаркотикқәа злоу аҵиаақәа рсиа иаланаҵеит. Ақәҵара анрыдыркыла ашьҭахь аныцә аарыхра акырӡа имаҷхеит. Сара уаԥшьала акы сшәасҳәоит ахара. Аԥхьаӡа схәыҷын, ашкол сҭан, сара хаз раԥхьаӡа исԥырхагахеит. Аха убыза схаԥхьа иқәсыргылеит, саԥхьа иқәсыргылеит, исԥырхагахозар сҽасрышьцылеит мчыла. Избанзар, убыс сгәы иаанагон убри аамҭазы, убри хаҵаразшәа избон. Зегьы иҟарҵо ҟасҵароуп ҳәа сҽасыршьцыло снеит аҵыхәанӡа. Сызкажьӡом, ибзиоуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит, исыхәошәа збоит. Уи аганахь исыхәаԥшуа ибозар акәхап, са исыхәо исмыхәо, иснубаало сыҟазар, исарымҳәаӡац абри уаргаӡеит ҳәа. Аха ус сыҟоуп абыржәы, уск сцозар сызцу схашҭыр ауеит. Абри уаҩы сишьҭалан сцоит, иреиҳаны игәашә саҩышьҭын даҽаџьара сцароуп, нас саанкылоит, иҟасҵои, сабацо ҳәа сгьежьны саауеит иара сишьҭалан. Я, например, в жизни видел, Сара издыруа шәасҳәар сҭахуп. Избахьеит лассы-лассы аныцә иахо. Урҭ зегьы рыхшыҩ иаԥырхагоуп. Уи ауаҩы ишиныԥшуа амедицинаҿгьы ишьақәдырӷәӷәахьеит. Аӡәы знык-ҩынтә дахар иԥырхагамхаргьы, иззеицәахогь дыҟоуп. Амала сара зыӡбахә сҳәо ауаа ақыҭаҿ акәӡам иахьынхо, ақалақь аҿоуп. Ари арԥыс егьырҭ адырраҭарақәа рҿы ҳзыҿцәажәоз анаркотикқәа здызкыло реиԥш ихаҿсахьа шәҳарбар иҭахымхеит. Уи иԥшаареи аинтервиу аҟаҵаразы азин имхреи имариамыз усын. Иаартны аныцә иахәо шырацәоугьы уи алацәажәара рҭахӡам. Џьоукы уи наркотикуп ҳәа ирыԥхьаӡом, аҭаҭын иаҩызоуп рҳәоит. Даҽа џьоукы еилыркаауеит изакәу, аха ихьанҭоу анаркотикқәа раасҭа уи иахар еиҳа еиӷьуп ҳәа ргәы иаанагоит. Сыззы уҳәозар ибааԥсуп ҳәа избаӡом. Избанзар, уи наркотик ҳәа ирыԥхьаӡоит, мамзар ҳәа иаҳҳәаны иԥхьаӡоуп. Ус иара адунеи аҿы уиаҟара нас наркотик ҳәа ирыԥхьаӡаӡом, иҟоуп атәылақәа, ԥшьаала инеины рыԥсшьарҭа қьафурҭақәа рҿы иахьахо, рхы иахьадырхәо. Ус сара са схатәазы исҳәозар, аӡәгьы иҿырԥштәы сааимгааит, дахәоит, са сзамыхәои ҳәа акәӡам. Са схазы сахәоит, са сахәоит, сара убри сыхәоит, избанзар, иара самыхакәа санзмыцәо ауп. Уск анысзымоуп, ақыҭараҿ сахьынхо, иахьа ҽагак скума, мҿык ԥысҟома, убри санахалак, аус снаруеит. Иаҳҳәап, мышкы знык саахар ауеит, мышкы зынӡак сымхыр ауеит. Уи изыхҟьо еиҳаракгьы ани бзиа избақәо сгәылацәа ҳәа исымақәагьы ианудырбалалак, хьахәлаанӡа, уара иуҳәо, уаргьы узхара ҟамло, сара нас исымами, аӡын илас аԥхын иаасрыхыз, егьи ҳазҭалоз аҿыц гылаанӡа ҳәа сызхо сымоуп. Уи нас убас иоуп иара. Иархәо ибзианы ари ишԥархәо? А? Ирацәаҩны иархәома? Иархәоит алюбительцәа. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аҭаҭынқәа ахьырҭиуа ацәаҳәаҿы итәоу аҭыҩцәа ирымоуп Беломор ҳәа изышьҭоу аҭаҭын. Уи закәу аныцә иахәо ибзианы ирдыруеит. Араҟа аус зуа ирҳәоит, ашьыжь ари аҭаҭын аазхәарц зҭаху шырацәоу. Аформа рышәҵангьы иааиума? Конечно. Шаҟа дааиуеит, иахәон, егьит изигаз, сара саауам, аха я же не дура. Ирацәаҩуп иахәо. Ашьыжьымҭан абас шәа шәаагыл, иахәақәоит. Анаркологцәа ирҳәоит, ихьанҭоу анаркотикқәа рыҟаҵара аныцә ала ишалаго. Дара ииашам ҳәа рыԥхьаӡоит анаркотикқәа ихьанҭоу, иласу ҳәа ршара. Урҭ здызкыло зегьы ирымоуп ибааԥсу ашьцылара, рҳәоит аҳақьымцәа еицҿакны. Еиҳараӡак ари ашьцылара змоу усда инхаз ауаа роуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақыҭақәа рҿы уажәтәи аамҭазы аусуразы иуадаҩу аҭагылазаашьа ыҟоуп. Асовет мчы ахаан иҟаз асистема мҩасхьеит. Уажәтәи аамҭазы зхатә ҩнқәа рҿы ақыҭанхамҩа аус иаҿу раалыҵ аҭира акыр ирцәыуадаҩуп. Уи зегьы ақыҭа ианымԥшыр амуеит. Аусура аԥшаара аҿар рзы иуадаҩу акы акәны иҟоуп. Уи иахҟьаны ирацәахеит ақыҭақәа аанзыжьуагьы. На сегодняшний день вот здесь вот видите, молодые ребята. Уажәы абра ижәбо аус зуа аҷкәынцәа асааҭ 8 рзы шәааи ҳәа анрасҳәалак, 7 рзы иаан исзыԥшуп. Абра ааигәа иҟоу 300 гектар адгьыл ҵакыраҿы ҵыԥх еиҭарҳауан акарпыжә, ауҭраҭыхқәа. Аха ауаа рыцҳахеит, раалыҵ аџьармыкьаҿы ирзыҭиуам, уа инаргаргьы аҭиха рырҭаӡом. Уи зегьы ибзиан иаҳдыруеит, аха аԥсахразы акымзарак ҟаҳҵом. Ҳара ауаа аусушьа рхаҳаршҭуеит. Иҟоуп аспециалистцәа ақыҭанхамҩаҿ аус зур зылшо, аха урҭ аусурҭа ҭыԥқәа роуӡом. 18-20 шықәса зхыҵуа аҷкәынцәа адәахьы ианаанхо, ибааԥсу акы иалагар ҟалоит. Иҟоуп ҟазшьала иӷәӷәоу, урҭ рхы ацәырыхьчоит, аха излымшо иҽалеиҟьышьуеит. Знык-ҩынтә анаркотикатә маҭәашьарқәа ргьама убар, аангылара цәгьахоит. Анаркоманиа ҳаҿагылар ҳҭахызар, аҿар аусурҭа раҳҭароуп. Есть страны, где существует это отделение. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа ихьанҭоу, иласу ҳәа анаркотикқәа ахьыршо. Ҳара ҳҿы уи аҩыза ыҟаӡам. Иаҳҳәап, Голландиа 1994 шықәса раахыс ирыдыркылахьеит уи аҩыза асхема, аха ҳара ҳзын уи заацәоуп. Дмитри 40 шықәса ихыҵуеит, Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы дынхоит. Зқыҭа ааныжьра згәы иҭам иоуп. Анаркотикқәа дырцәыхароуп дшыҷкәыназ, ақыҭаҿы аус зуаз абӷанҷ ҭсыжьуа анаплакаҿы аусура далагеит. Ауаҩы ус иуазар, уахьгьы дахнагаӡом, аулицахьгьы дагаӡом, аус аниуа, значит, ахәылбыҽханӡа аус иуеит, ахәылбыҽха нас аусура даналгалак, аҩнаҟа днеиуеит. Ари аус змам уаҩы амҩа дантәалоуп иахьакәаанӡа, нас ихьынҳалоу рацәахоит. Ажәлар аус руроуп, аусутә иахҟьоит зегьы-зегьы. Иахьа ҳҿар игылаз аҿар зегьы-зегьы шәхаҭагьы ижәдыруеит, аусутә рымоума? Ауниверситет иалгаз иоума, медицинское образование иалгаз роума, аусутә рымоума? Ақыҭаҿы инхо, нас, ақыҭанхамҩа аусала, Ақыҭанхамҩагьы апроблемақәа ацуп, ус имариаӡам ақыҭанхамҩа. Ас еиԥш сырбоит абыржәы абра Аӡҩыбжьа аҿар ҳнарылалар, аҩны атеплицақәа дыргылеит, иҟарҵо рҭахуп, зегьы-зегьы рхы иахәар рҭахуп, аха возможность рымаӡам. Иахьатәи аамҭазы возможность ыҟаӡам. Сара, нас, аибашьра ашьҭахь иаҳа ҳаиӷьын аситуациа, иаҳа ибзиан абыржәы иҟоу аситуациа аасҭа. Аҿарацәа иҭаху рацәоуп, абыржәы ана сҩыза бзиа иоуп, атеплица ҟаиҵеит, акы ҟаиҵеит, аха возможность имаӡам, абри излахыҩуа имаӡам, аҳәынҭқарра ахь деихеит, уахь аԥара ааӡам, арахь аԥара ааӡам, нас ауаҩы дангәаҟлак, агәаҟроуп зегь зыхҟьо. Ари анаплакаҿы еиҿкаауп 50 инарзынаԥшуа аусурҭатә ҭыԥқәа. Еиԥмырҟьаӡакәа ауалафахәы ҳауеит рҳәоит араҟа аус зуа. 2014 шықәсазы Шәача имҩаԥысуаз Олимпиада иабзоураны ари анаплакы аалыҵ бзианы иаҭиуан, иалыршахеит атехника аахәара, аштатқәагьы рырҭбаара. Уажәы Аԥсны аҩныҵҟа абӷанҷ аазхәо ахьырацәам аҟнытә анаплакы еиҳа ихьысҳаны аус ауеит. Аҳәынҭқарраан аҭаҵаахәаҩцәа ҟалар, анаплакы аҭагылазаашьа еиӷьхон, рҳәоит аусзуҩцәа. Уажәы арадиска ҟалоуп, ушьҭа зелень ҟаҳҵо, нас еиҭаҳарбзакь ҟалоуп. Морковка, картош, аарыха зегьы абра иҳамоуп. Араҟа ижәбо 100-гектарк адгьыл ҵакыраҿы ҩышықәса раԥхьа бнаран. Сынтәа Аӡҩыбжьа инхо ақыҭауаа ирыӡбеит рымчқәа еидҵаны ауҭраҭыхқәа раарыхра нап адыркырц. Ҵыԥх арыцқьара иалагеит, изыхьӡаз акарпыжә аарыхра ауп. Сынтәа аинвесторгьы дрыԥшааит, ирыӡбеит ауҭраҭыхқәа рыдагьы аҵыҵындра ларҵарц. Уажәтәи аамҭазы араҟа аус руеит 50-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ас аус аныҟоу амш гарагьы аамҭа ҳамаӡам, рҳәоит ақыҭауаа. Ақыҭанхамҩа адагьы Аӡҩыбжьа иҟоуп абизнес маҷ иадҳәало егьырҭ апроектқәагьы. Иаҳҳәап, абри ижәбо амашьына маҭәахәқәа ахьырҭиуа адәқьан. Аус бзианы ицо ианалага, ас еиԥш иҟоу адәқьанқәа аадыртит Аҟәеи Гагреи. Аӡҩыбжьа агеографиатә ҭагылазаашьа бзиоуп, аԥсабаратә ресурсқәа рылагьы ибеиоуп. Уи зегьы ақыҭа аекономика ианыԥшыр ауамызт. Аха анаркоманиа зынӡа иҟам узҳәом араҟагьы. Аха Аӡҩыбжьаа ирҳәоит егьырҭ ақыҭақәа рҿеиԥш амассатә ҟазшьа амам ҳәа. Аҿар раҵәҟьа Аӡҩыбжьа ақыҭан сҳашоу ақыҭақәа раасҭа хәыҷык ҳаиӷьуп. Избанзар, ара абри аорганизациа иабзоураны, аиҳабы ибзоураны, аҿар абра Аӡҩыбжьа инхоз зегьы-зегьы абра аус ҳауеит, нас аусутә аныҟоу. Уажәы аусутә рацәаны иҟаӡам, нас ҳтехника ҳацхраауеит, игыланаҵы атехника агылара ауӡом, есымша уацхраароуп, ҳаҿуп, иҳарбгоит, иҳрыцқьоит, мазкак ҟаҳҵоит, ҳаҿуп, шьапы иқәҳаргылоит. Ауалафахәы ишәоуа шаҟа ыҟои, нас? Зегьы, нас, аус шыруа еиԥш, аус шыруа еиԥш, ауалафахәы хашшаартә ҳаҟаӡам, аус анаҳуа, ԥара ҳауеит, ас ишоу, аха аусутә маҷуп, иахьатәи аамҭазы Аԥсны ара аусутә аҟаӡам. Аҩыза атехника ургылар ауӡом, абри иахьа иангыла, апроблема рацәаны иацуп. Ари ара аккумулиаторқәа ыҟоуп, ара нас амашьына анургылалак ижьакцоит, иҩуеит, аус уалароуп. Аӡҩыбжьа усурҭада иҟоу зынӡа имаҷзар, Баслахәаа рзы уи ипроблема дууп, наплакык аус ауӡом ақыҭаҿы. Ашкол адиректор илҳәоит, аҵараиурҭа авараҿы игылоу адәқьан ааигәара лассы-лассы ишырбо анаркотикқәа здызкыло рхы иадырхәо агәырқәа. Ахәыҷқәа ирымбарц азы ҳара арҵаҩцәа ишьҭыхны ианкаҳажьуа ҟалалоит, лҳәоит лара. Даараӡа, нас, абраҟа ҳара ашкол аҟны ҳаҟоуп, абра ҳала иамбо акагьы ыҟаӡам. Абри ашкол, абри анҭыҵ адәқьан авара аҟны акәыз, амнахь акәыз, нас абрахь аеродром ҳәа иҳамоуп, уаннықәлалакгьы, адунеи агәырқәа ашьа ҭашәны, уа икаԥсоуп, уа икаԥсоуп, уа икаԥсоуп, еизганы иаҳбылуеит. Ақалақьқәа ирыҽҳарԥшуазар, ҳәарада, ақалақь аҟны иҟоу уаҩызара анцәа иҟаумҵан, усҟан зынӡа ҳаӡит, ҳаԥсит ауп иаанаго. Макьанагьы иҭагьы еиқәырхханы иҳамоуп. Аҭаацәа рыбзоурала акәыз, иара арҵаҩцәа ракәыз, егьыс, аха зынӡаск иҟаӡам ҳәа шәаҳҳәаргьы угьымцуп. Ақыҭа аҩнуҵҟа аадагьы ақалақьқәа рҟынтәи ианаауа рацәоуп еиҳарак абри асабшеи амҽышеи. Убысҟаны даара агәҽанызаара умазароуп. Ари аҭаацәагьы, ҳәарада, аӡәгьы иҭахӡам, ҳәарада, аха зегь дара роуп, ари ачымазара ҳалоуп, иҳамоуп. Изааӡагәышьои, инеишьҭаргылангьы аҿар маҷымкгьы ҳацәцахьеит убри ала. Ҳаушьҭымҭа, нас абра ҳнапала иаҳааӡахьоу, абра ҳҵаҩы аҷкәын абри шықәсык аԥхьа абри даҳцәагеит. Цхырааракгьы имоуит, цхыраак ироузгьы издыруадаз деиқәдырхар, аха нас зегьы иаҳдыруоуп, акгьы узыҵәахӡом. Даҳцәагеит, ахәыҷқәагьы абраҟа иҳазҭоуп, хҩык аибацәа аанхеит. Убарҭ ахәыҷқәагьы ргәы ҭаҷаҷаны, аҩнаҭагьы зегьы риашашьа змам акәны. Дара анаркотикқәа здызкыло рхаҭа еилыркаауеит изланагалаз закәу. Ирыкәыршаны иҟоу роуп иззымдыруа урҭ ирзутәу. Аҿагылара ҳаҿуп, аха уи ҳаҟәыҵны аҵарадыррахь ҳаиасыр еиҳа еиӷьӡами? Астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи иреилыркаатәуп анаркоманиа закәу. Ҳалацәажәоит анаркотикқәа здызкыло рпроблемақәа. Убри аан имаҷны иаҳҳәоит анаркотикқәа ҭзыжьуа ртәы. Уи абизнес иаҿу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реилазаашьа рыԥсахуеит, ауаҩы еиҳа дашьцыларц азы. Ари аԥара ду иадҳәалоуп. Уи афеида аӡәгьы ицәыӡырц иҭахӡам. Аԥсны хәыҷызаргьы аахәаҩцәа ыҟоуп, аԥара аладырҳауеит анаркодилерцәа. Ашкол анҭыҵ ахәыҷқәа ахьыргаша акгьы ыҟам Баслахә ақыҭаҿы. Ари аҷкәын аспорт дазҿлымҳауп. Зныкымкәа даиааихьеит ареспубликатә еицлабрақәа рҿы. Уаанӡа ақыҭаҿы азыҟаҵаҩ данрымаз ашкол ахыбраҿы азыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Ауалафахәы ахьмаҷыз азы азыҟаҵаҩ иусура аанижьыр акәхеит. Ари аспорт бзиа избо аҷкәын ус даанхеит, иҭаацәа Очамчыраҟа азыҟаҵарақәа рзы дыргалар акәхеит, аха уи аҩыза зыламшогьы рацәаҩуп араҟа. В Новом Афоне, например, Афон Ҿыц ахәыҷқәеи аҿари рзы ашьапылампыл асразы агәыԥқәа рыдагьы иҟоуп алшара дзиудо, самбо рзы аҽазыҟаҵарақәагьы. Уи еиҿкаауп ашкол ашьҭахь ахәыҷқәа ус деинымхарц азы. Раамҭа злархыргаша рмоур, ибааԥсу шьцыларак шьҭырхыр алшоит. Ашколаҿ ацхыраара рызҭо еиҳарак жәларбжьаратәи афондқәа роуп. Аспорти ааӡареи ирыдҳәалоу аҳәынҭқарратә программақәа ас еиԥш иҟоу ақыҭақәа рҿынӡа иааиӡом. Уажәы араҟа аҵара рҵоит 71-ҩык аҵаҩцәа. Ақыҭатә школ азы уи маҷӡам. Анаркоманиа ашҟа аҿар хьамԥшырц азы ирыдаҳгало альтернативак ҳамазароуп, мамзар, рхы ахьырго анырмоулак, рааигәара иҟарҵо рбар, даргьы уахь иаланагалар алшоит, рҳәоит ашкол арҵаҩцәа. Ҳмаҷҩуп, аха абри ашкол анҭыҵ акәыз, иара араион аҟны акәыз, ареспублика аҟны акәыз, ҳхы злаҳмырхәуа џьара аус мҩаԥгатәыкгьы ыҟаӡам, ҳхәыҷқәагьы нас аиааирақәа рыманы, иара амаҭәартә олимпиадақәа ракәыз, иара еиуеиԥшым аконкурсқәа ракәыз, ахәыҷы хазынақәа ҳзааӡон. Аха рызегьы еиҳау аҵараиурҭақәа ирызҭалаӡом. Абри абжьаратә ҵараиурҭа ҳәа иҟоу, убырҭгьы иҵегь хәыҷык анапы рыдкыланы, убри абжьаратә ҵарақәа убырҭ еиҳагьы иаҭахуп иахьа. Аргылаҩ даҳҭахуп, ани, рызегьы, нас еиҳау аҵараиурҭахьы зегьы ршьаҿа арзеит, аха иалгоит, аҵарақәа ирҭалоит, иабацо? Иабацо? Абри ҳашкол заҵәык ауп ақыҭа аҟны аус зуа. Иахьынӡаҳалшо ҳаргьы арҵаҩцәа ҿарацәа радыԥхьалара ҳаҿуп, иҳамоуп ирацәаҩны аҿарацәа, аха ауалафахәы? 5000 мааҭ далыхәхәа ақалақь аҟынтәи даауеит, анахьынтәи даауеит, рымҩақьыра ҳара иҳазбом, рбылтәы ҳара иҳазрыҭаӡом, нас ргәы хшәоит. Анаркотикқәа здызкыло анырацәахалак, уи атенденциа бааԥсы ахылҿиаар ҟалоит ҳәа азгәалҭоит анарколог хада. 10-ҩык рҟынтә ҩыџьа-хҩык уи ианаҿу, иаанхазгьы нас иаларгалоит, анаркоманиагьы нормоушәа иҟалар ауеит, лҳәоит Ирма Ануаԥҳа. Такой уровень очень опасен, потому что Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аҳәынҭқарразы ибааԥсуп. Анаркотикқәа здызкыло иаҳа-иаҳа ианырацәоу уи иаҿым аланагалар алшоит. Иаҳҳәап, ашкол аҿы аҵара зҵоу 15-ҩык рҟынтә абжаҩык анаркотик рыдыркылозар, егьырҭ уахь иаднаԥхьалоит. Ҳара уамашәа иаҳбаӡом аҿар анаркотикқәа рыдкылара ианалаго, аха Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы игәаҳҭо ҳалагеит раԥхьаӡа анаркотикқәа здызкыло рыбжьара ишрацәахаз 40-50 шықәса зхыҵуа ахацәа. Уи иџьоушьаратә иҟоуп. Убри аҟынтә уажәы иузҳәаӡом сара ахаан уи ҟасҵом ҳәа. Аныцә аадрыхуеит иԥхьакәу аҭыԥқәа рҿы, ауаҩы иахьимбаша амреи аӡи ахьырацәоу, еиҳарак ашьхақәа рааигәара иҟоу ақыҭақәа рҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аныцә аарыхра иадҳәалоу ацәгьоурақәа акыр ирыгхеит. Аныцә аахәара уажәтәи аамҭазы Аԥсны имариам акы ауп, ахәгьы маҷӡам. 200 грамм зкуа аҵәца азна 5000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Аныцә иахәои уи аазрыхуеи ҳҳәынҭқарраҿы аҭакра рықәшәоит. Иаазрыхуа рзын азакәан аҿы иазгәаҭоуп 6-8 шықәса аҭакра. Виды наркосодержащих. Анаркотикқәа рыхкқәа, урҭ капанла ршара атәы ануп аминистрцәа реилазаара ирыдыркыло ақәҵараҿы. Ҳара уи ауп ҳзықәныҟәо. 4 граммк рҟынӡа аныцә ҵәахны измоу ашьаустә ҭакԥхықәра идуп. Уи еиҳау зымҽхак ҭбаау хыԥхьаӡароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи ачымазара иаҩызоуп, ауаҩы анаркотик ахьааиҵаз уи ихараӡам. Изхароу, иаазго, изҭиуа, ирызҭо. Аҳәынҭқарра анашьақәгыло, иахьынтә иаарго, ателефон ыҟоуп, иҭазҵаз дыҟоуп, иаазго дыҟоуп, убри иоуп иктәу, ирызҭо иааганы убри ауп, мамзар дара ирхарои. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аныцә ахара цәгьоуроуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Иҟоуп уи ахаразы иазгәаҭоу аҭыԥқәа. Аԥсны ирацәаҩуп уи иадгыло, ихьанҭоу анаркотикқәа идикылар аасҭа аныцә иахалааит ҳәа зыԥхьаӡо. Даҽа џьоукы ишәарҭаны ирыԥхьаӡоит ас еиԥш иҟоу аекспериментқәа. Уигьы шьцылара бааԥсуп, аҿагылара аҭахуп ҳәа агәаанагара рымоуп дара. Аныцә иалоу тетрагидроканнабинол ахьаартәара алшоит. Амедицинаҿгьы иҟоуп рхы ианадырхәогьы. Иаҳҳәап, акьыба ачымазара змоу рхьаартәаразы ачымазаҩцәа ирзыларҩаауеит. Человечество, оно же как ребёнок, всегда идёт. Ҳара адуцәа хәыҷқәа ҳарҩызоуп, експериментқәа бзиа иаҳбоит. Канада аныцә ахара азин ахьыҟоу, официалла уи аарыхра иалагаз анаплакқәа рҟаҵарбақәа биткоин иаҿурԥшыр ҟалоит. Уи уазхәыцыртә иҟоуп. Амедицинаҿы рхы иадырхәарц азын аалыҵ аадрыхуашәа ҟаҵаны аԥара арҳароуп хықәкыс ирымоу. Аԥсны аныцә ахара азин рыҭара азҵаара ииашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, акоррупциеи асистематә проблемақәа шыҟоу ала. Зны ауаа еилыркаароуп уи закәу, еилыркаароуп ҳара ҳәаа змам аибашьра ҳашҭагылоу атәы, иҳабашьуа ауаа ракәӡам, аԥароуп. Аныцә ахара азин раҳҭара анаркоманиа иаҿагылоу аӡәгьы дынхаӡом. Ари атенденциа Аԥсны аларҵәара шәарҭоуп ҳәа рыԥхьаӡоит анаркологцәагьы. Уи иалнаршар ҟалоит анаркотикқәа здызкыло рхыԥхьаӡара ацлара. Акажьра иахьагьы сазымхәыццыц, икасыжьып абри ҳәа. Абри азыҳәан, ишԥасҳәари, аплан дахеит ҳәа сҭоукыргьы срыцҳауп ҳәа сгәы иаанагом. Избанзар уи, ишԥасҳәари, ауаҩы сиԥырхагамхаӡеит, ауаҩы дсымшьит, уи саханы, нас сахьынхо сгәылацәа, сыкәша-мыкәша сыздыруа уаҩы абри сызыҳәан цәгьа сықәкны ауаҩы сидмырбаӡац, абри абас дыгмыгхеит, абри абас даргаӡеит ҳәа. Мамоу, баша. Помню тот советский период. Асовет мчқәа раан исгәалашәоит, дыҟан участковый ҳәа заҳҳәоз. Иара иҵанакуаз аҿар зегьы идыруан, иҭиҵаауан, ацәгьоурақәа нарыгӡаргьы алшара риҭомызт, дырхылаԥшуан. Уажәы ҳмилициа аусуцәа аҿар акы анбаҟарҵари ҳәа ихәыцуашәа сгәы иаанагоит. Ждут. Иара абри атема, нас, ҳахьыҟазаалакгьы, нас, иақәымшәо изымбац аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сыҟоуп, ҳахьыҟазаалакгьы усгьы иаабоит, нас, ишыҟоу, проблема дуӡӡаны иҟоуп, аха абри иаҳҳәаӡом, ҳалацәажәаӡом иахьынӡахәҭоу. Аха иаҳдыруазаргьы ҳавсны ҳамцахуеи, даара убри уамак ибаргәу акы акәмызшәа ҳавсны ҳцоит. Ҳара убри са сус салаӡамызшәа ҳәа. Убас ҳавсны ҳамцо, зегьы иус иалоуп, дарбанзаалакгьы ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, абри зегьы рус иалоуп. Абри дасу дарбанзаалакгьы зегьы ауаажәларратә еиҿкаарақәа роума, егьыс роума, арҵаҩы инаиркны, ахәыҷы инаиркны арҵаҩы иҟынтә зегьы-зегьы алацәажәозар, иаҳа алҵшәа ҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп, сыздыруам. Анаркоманиа азы агәаанагара имоуп Георги Габуниа. Иара Аӡҩыбжьа дынхоит, аха есыҽны аусура Аҟәаҟа даауеит, занааҭла диндырҩуп. Хымԥада иаҭахуп уи аҿагылара, иаҭахуп аусура, иахәҭоу амаҵзурақәа уи нарыгӡароуп. Аха уи инаваргылан исҳәарц исҭаху абри, иаҳҳәап, наркотикатә маҭәашьар марихуана зхы иазырхәаз, иахьидикылаз азыҳәан аекспертиза дахыжьны, 15 мш иҭакра, абри сгәаанагарала даара иаҳмыхәо усуп. Ну, хымԥада, гаӡарыла, абас еиԥш наркотикатә маҭәашьар идкыланы, нас иҭакра, дахьҭаркуа иабыкәу? Уа дахьҭаркуа абаандаҩцәа, иаҳҳәап, азакәан еилазго, ауаҩшьра азын иҭаку, аӷьычразы иҭаку, ақәыларазы иҭаку, абарҭ наган дрыцҭаҳкуеит. 15 мш рыҩныҵҟала убарҭ иныҟәырго ридеологиа иара ихахьы, ихы иадикылоит, Нас данҭыҵлак ашьҭахь дзеиуоу изымдыруа, дқыҭауаҩу изымдыруа, дыцәгьауаҩу изымдыруа, сгәаанагарала, социалтә проблемак аӡбашьа аконтекст инақәыршәан уахәаԥшуазар, ари даараӡа ицхыраагӡаӡам ҳәа азысыԥхьаӡоит. Иара, иаҳҳәап, зхы зхәышәтәырц агәаҳәара змоу изыҳәангьы иахьа иаԥҵаӡам иахәҭоу аҭагылазаашьа. Уахьгьы апроблема ҳамоуп, иаԥҵатәуп ареабилитациа иазку ацентрқәа, уигьы изызку аекономика аԥара амамзаароуп, убри азын зегь раԥхьаӡа иргыланы аекономика аԥхьа игылазароуп, алшара ҳамазароуп ҳҳәынҭқарра акы ҳасабала убри апроблема аӡбара азыҳәан. Уи рыхәышәтәра мацара акәӡам, иара ахаҭа аԥырҟәҟәаара ианалаго инаркны, ахәшә абрахь Аԥсны ианаанаго инаркны, издызкыло ауаҩы убри еиԥш ахәыцра имоуа, абас еиԥш аусқәа мҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анаркоманиа зхылҿиаауа усда уанаанхо ауп, иҳәоит Георги. Ҳара ақыҭаҿы еснагь аидгылара ҳамоуп, аҳәынҭқарра ҳазыԥшӡам, азгәеиҭоит иара. Ақыҭаҿы инхо, ак зылшо, абизнес знапы алаку зегьы адҳаԥхьалоит уск аныҟаҳҵо, иҳәоит Георги. Ижәбо астадион, абри мини-футбол ҳәа изышьҭоу астадион, абра ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Иҳацхраауа ҳәа ара аҳәынҭқарра даҳмыцхрааӡеит, ара аӡәыбжьа аус зуа анаплакқәа иҟарҵо аилаԥса. Ари уажәы инкыланы изыҟоу уи ауп, уажәы иҳамаз аԥара хәыҷы ҳамҵәеит, ҳаԥшуп иааиуа абри ҳазҭалаз ашықәс иалагӡаны иҵегьы ак ҳаланагалозар ҳәа. Аҿар рҽеибыҭан, дарбанзаалак абра аусуҩ дааганы аԥара шәаны акәӡам, досу рнапала еибырҭаз ауп, абри ижәбо макьана акаркас ауп, абри иҭарҭәаны. Стадион уи анаҩс абра ижәбоит, уахынла, иаҳҳәап, аволейбол уасыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаны иҳамоуп, алашарақәа акуеит. Зегьы ҳреиӷьны ҳаҟамзаргьы, ҳзеиӷьқәоу ыҟазар акәхап. Иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ақыҭақәа рҿы абас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи апрограммаҿы ҳалацәажәоит Аԥсны ӷәӷәала аларҵәара змоу амедицинатә препарат Лирика.